Lungdamna Lai Siangtho John a lian 3, a neu 16 pan 18 ciang. Pasian in leitung mite it mahmah ahih manin, a Tapa a um mi khempeuh kisia loin nuntak tawntungna a ngah nadingun khat bek a neih a Tapa a pia hi. A taktakin leitung mite a mawhsak dingin Pasian in hih leitungah a Tapa hong sawl hi lo a, amah hangin hotkhiatna a ngah nadingin hong sawl ahi hi. Amah a um mi in mawhsakna thuak lo hi. Ahi zongin amah a um lo mi ahih leh tu nangawnin mawhsakna a ngah khin zo hi. Bang hang hiam cih leh amah in Pasian Tapa khat bek min um lo hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.